Apo tsaka ano eh. Yan na, Japanese. Oo. Japanese, Germany. Oo. Japanese, Japanese. Japanese kasi pinaghahalo nila yun eh. Oh. Japanese tsaka ano eh. Sample na yun. Hapon. Sample ka na Japanese tsaka Hapon. Oo. Nagsama sila Nagsama na. Nagsama yan eh. Japanese tsaka Hapon. Oo. Paano mo sample na yun? Murakata kasi kire, sukaron, shoe. Crunchy pa rin talaga. Oo. Pero tatlo na. Hindi lang Japanese sa German, lalo ay Ilocano eh. Why? Ano yun? English yun. Why? Why? English. Why eh. Why? Why? Kran eh shingiri. Oh. Crunchy pa rin talaga. Hindi talaga nawawala yung crunchy. Kasi may purari yun eh. Munti mo crunchy naman. Kran eh. Munti ka mo crunchy out. Crunchy. Grante. Oh. Grante. Grante. Grande. Ano ba yun? Ano ba yun? Grande?